Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Бусалба вежарий. Вайн элчано, алейхиссалату вассалам, шен хьадисангахь, шен хьадис, дуккха хьадисашка хьахийна кош Ӏазап. И кош Ӏазап баккъала ду шуна, и хир долуш ду шуна, и цхьаболчаьрга хьакхалур долуш ду шуна. Оцу кош Ӏазабех Аллах Деле шаьш Ӏалашде бохуш дехалашне. Деле оцу кош Ӏазабех шаьш Ӏалашде бохуш дехалашне бохуша, вайн элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, вайга весет дина, ша а шен доӀанашкахь Аллах Деле оцу кош Ӏазабех ша Ӏалашве бохуш доьхуш хилла вайн элчано, саллаллаху алейхи ва саллам. Цхьа а шеко йоцуш, вай хӀора оцу каш чу вуьллур волуш ву-кх. ТӀехула кибарчиг а киллина, тӀаккха тӀехула латта а доьттина, хьан доьзалш, хьан вежарий, хьан йижарий, хьан доттагӀой, ша берриш а дӀа а бахана, хӀора ша вуьсур волуш ву вай оцу каш чохь, оцу боданашкахь. Ша дина Ӏибадат царна ша вуьсур волуш ву. Цундела ша тӀаьххьара ша верзур волу меттиг хӀун ю а хиъна, шена цигахь оьшун долчун кечам бийр бу хьекъал долуш волчо. Оцу каш Ӏазабах кӀелхьарвалийта ас хӀун Ӏибадат дийр дара те? Каш Ӏазаб сайна ца хилийта, каш Ӏазабах хьалхавала ас муьлхачу Ӏибадатах со тасалур вара те аьлла, нагахь санна хьан хаттар кхолладеллехь, вайн элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, цхьацца Ӏибадаташ билгалдина вайна каш Ӏазабах кӀелхьарвоккхуш. Цхьацца Ӏибадаташ билгалдина вайна, тӀаккха оцу каш Ӏазабах хьо кӀелхьарвоккхуш, иштта къинош билгалдина вайн элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, и къинош ахь леладахь, каш Ӏазабах хьуна цхьа дакъа хир долуш, каш Ӏазаб хир долуш, Дала Ӏалашдойла оцу каш Ӏазабах. Дуьнен чохь Къуръан доьшуш хилларг, боданашкахь, хьала а гӀоттий, тахӀажжудан гӀоттий, Къуръан доьшуш, ламазаш деш хилларг. Цхьаъ. ШолгӀаниг, комаьрша волуш, сагӀанаш луш хилларг. КхоалгӀаниг, маьждиге некъ бар дукха долуш хилларг. Маьждиге ламазаш дан дӀаоьхуш. Иза маьждиге некъ бина хила волуш ву. И кхо Ӏибадат, масалан, хӀинца вай хьахор долуш долу хьадисангахь, вайн билгалдер ду иза, каш Ӏазабах стаг, зуда кӀелхьардоккхуш Ӏибадатех ду уьш. Къуръан дешар, сагӀа далар, маьждиге эхар. Вайн элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, шен хьадисангахь аьлла, стаг дӀавеллинчу хенахь, и дӀа а веллина, нах дӀабаханчул тӀаьхьа, цуьнан каш Ӏазаб тӀегӀертар ду. Цуьнан коьрта болчу агӀор тӀегӀертинчу хенахь, коьрта болчу агӀор и тӀегӀертинчу хенахь, и каш Ӏазаб, цо дуьнен чохь доьшуш хилла долуш долу Къуръано, хӀокху агӀор хӀокхунна Ӏазаб дала некъ бац шуна аьлла, оцу агӀон тӀегӀертина долу Ӏазаб духкухур ду аьлла вайн элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, хьайолу Къуръан дешар бахьана долуш, боданашкахь Къуръан дешар бахьана долуш. Тахана Къуръан мел дукха доьшуш ду вай, мел кӀезиг доьшуш ду вай аьлча, Къуръан деша хууш хила болуш болу нах буьйцу аса. Телефон кара охьаюьллуш дац вай, Къуръан наггара хьаоьцуш дац вай. Амма телефоно хьо цкъа а кӀелхьарвоккхур вац, амма хьо Къуръан дешаро, оцо хьо каш Ӏазабах, коьрта агӀонгахь хьуна Ӏазап тӀекхевдинчу хенахь, эцу ахь доьшуш хила долуш долу Къуръано, ахь дагахь Ӏаминехь гуттар а дика ду иза, эцу Къуръанехь хьо тасавелла валахь, эцу Къуръано, эцу коьрта агӀонгахь хьуна Ӏазап тӀегӀортуьйтур дац. КхидӀа, дуьнен чохь сагӀанаш луш хила волуш вала, оцунна юха эцу коьрта агӀонгахьа и Ӏибадат эцу Къуръано духкухур ду, ша агӀора, ши агӀо некъ бац аьлла. Цуьнан шина куьйга агӀонгахьа агӀончаш тӀехула Ӏазап тӀегӀертар ду, каш Ӏазап. ТӀаккха дуьнен чохь сагӀанаш луш хила долуш долу и ши куьг. Эцу сагӀа даларе беркато, эцу сагӀано хӀара ши куьг дуьнен чохь сагӀанаш луш хила ду, хӀокху агӀора Ӏазабана тӀекховда меттиг бац аьлла, эцу шина агӀор тӀегӀертина долуш долу Ӏазап а духкухур ду. وإذا أتي من قبل رجليه دفعه مشيه إلى المساجد. ТӀаккха цхьа агӀо бен ма ца буьсу, коьрта агӀо Къуръано Ӏалашде, ши агӀо, хьарца агӀо, шин куьйго, сагӀа даларо Ӏалашде. Когаш агӀонгахьа Ӏазап тӀегӀертар ду, эцу агӀонгахьа цуьнан Ӏазап дала гӀертичи, дуьнен чохь маьждигашка оьхуш, некъ бина хила болуш болу и ши ког. И маьждигаш эхар бахьана долуш, эцу агӀонгахьа ХӀокху агӀор хӀара дуьнен чохь маьждигаш ийха агӀо бу, когаш бу. ХӀокху агӀора Ӏазабан тӀегӀорта некъ бац аьлла, оцу Къуръан дешаро, оцу сагӀанаш даларо а, оцу маьждиг и леларо а, массо а агӀора каш Ӏазаб цунна тӀегӀортуьйтур дац аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь дийцина. Цундела, бусалба вежарий, Къуръан деша хаьий хьуна? Къуръан дешалахьний. Къуръанан алсам яккхахьний хан, кхидолуш долуш хьалха ма дахалахьний, хьо кӀелхьарваккхун верг Къуръан ду хьуна. СагӀанаш лолахьний, сагӀа лолахьний, комаьрша хилалахьний, ахь дӀадаларе терра бен, даьхни тӀе а догӀур дац хьуна, ахь дӀадаларе терра бен беркат хир дац хьуна. Маьждиге эхалахьний, хьо маьждиге массаза воьду, хьо юха массаза вогӀу, АллахӀ Дала ялсаманен чохь хӀусам кечъеш ю хьуна. Оцу Ӏуьйра ламазе хьахаделлачуьра, оцу Ӏуьйра ламазе вахана хила волуш волниг ма, АллахӀ Дала и де юха Ӏуьйра хан тӀекхаччалц АллахӀ Дала ша Ӏалашвеш ву иза, шен Ӏуьналлехь ву иза, и Ӏуьйра ламазе вахана хила волуш волниг ша Ӏалашвеш, шена тӀелаьцна шен Ӏуьналлехь ву шуна, цунна новкъа хьовзам ма белашний, Ӏад виталашний иза аьлла-кх АллахӀ Дала. Шен Ӏуьналлехь волуш волниг иза Ӏад виталашний, цунна новкъа хьовзам ма белашний аьлла. Цундела маьждигаш ду вай, алхьамдулиллахӀ, хӀокху дуьненан цхьана меттехь дуй те аьлла, шел хаза маьждигаш ду вай. ТӀаккха ламаз оьцу меттигаш бу вай. Некъа даха а, дахка а шера некъаш ду вай. Сирла а ю вайна. Цхьа а кхерам бац вайна, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха мел делла а сагӀа дала аьттонаш бу вайгахь. Къуръан, цхьана замангахь Къуръан деша хууш верг дӀа а вуьгуш хӀаллаквинехь, тахана Къуръан Ӏамо хьуьжарш ю вайгахь, инзаре дукха хьуьжарш ю вай, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ реза хуьлда хьуьжарш ечарна, маьждигаш дечарна, тӀаккха церан дола дечарна, цу чу дӀахьоьхуш болчарна. Цундела Къуръанах тасавала веза, сагӀанаш дала деза, маьждиге некъ бан беза, тӀаккха АллахӀ Дала оцу каш Ӏазабах кӀелхьарваккхур ву. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх оцу каш Ӏазабах Ӏалашдарца а, оцу жоьжахатин Ӏазабах Ӏалашдарца а, ялсаманен чу дахийтарца а. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.